Itum kangni nangkok. Athe dak pen lo. Itum ladak Kang-ar arong, mane Khangal Bosti. Bangkai nang Khangal Bosti bola. Lasi non nangtum itum tongsekot pen pherangke amei pharang nangtum press meet atum chetongdun pon nangtum aphan kurvangthu pajirlo. Lapen itum dak kacharju long ateng pen dak airport nangbi pu pen nang song sok non ekor ketok lo nelitum chedon do. Puvoiphit seta itum dak Kang-ar arong, ade Khangal Bosti, laso area along itum kadokave pen itum phak kecheng pen do pensi itum 2011 non pen nangdolong chenglo. Itum adang dong cheng pen itum dak bangkai pen keduk kesung kami itum charsilo. Laso pen itum dak GPS marilo, laso ateng pen itum alongle area chelonglo, rong area chelonglo. Laso rong area along abangke ini 1200, 12,000. 12,337.50 bighas alongle dak nelitum aphan nangpilo. Lake 50% ke forest land lo, 50% ke NC area do. Itum aphan forest atum clear nangpilo. Area sera NC le ha, laso area itum aphan nangpilo. Anke laso pen angbong pen non songdung kachetok ateng pen airport nangbilo. 8000 bigha ke airport atum ponlo. Laso 8000 bigha airport atum pondet pen sitame non kedo thulang. Ekhane 4337.50 bighas ke dolang. Laso kedolang along abangke nelitum dak kedo arat atum, metune pen kedo atum, itum kedo pathirklung atum, keche kebe atum pen itum laso ala border nangchokning pen kacherai atum aphan, nelitum aphan la council aso atum sitame la nelitum aphan jinso laso 4337 bigha abangke nelitum aphan dak keduk kesung arat aphansi nangpanong pinangpo. Nelitum ladak ahok bang airport ke-engbilo nelitum, dak nelitum thang disturb ke, nelitum thang nangpupe. Lapen nelitum dak kedo arat atum alongle a-right abangke chelong nangpo, athema highway anghong do, kove bagan do, hem rit do, laso kalukson adam abangke nelitum aphan, laso a-right abangke nelitum aphan dak kedong kedo atum aphan nangpipon nangji pusi nelitum Kang-ar arong mate Khangal Bosti, laso area non nelitum do, laso rong asar rup asar kadokave abang kachiningri, committee hoi abang kachiningri ke nelitum laso a-right abangke nangjinso pon ra nelitum aphan asap suvet tame la ene hem rit kenang kanhok, ri pithum kanhok abangke nangpipon nangji pusi council along kacharipon kethe keding atum aphan tame nelitum chiningri ponlo. Nangli. Dak arong keklem abangke neliphan nangpek pon ho 2017 pen neliphan ladak president arpu nangpek pulo, neli non puda u-ilang. Nangli men. Neli men Lawrence Kro. Lawrence Kro. Lapen dak secretary ke kachalar dolo. Setame neli president ke non puda neli iri relang, neli dukthip sedolang. Neli bang hai bang chepong chok theng dam neli pusi dunung pung pa neli chepong ta. Tangte mo nangli kipu ateng, nangli 4000 ko-an abighas lo ne, labang nangtum aphan nangpaho, Autonomous Council atum, longle malik atum akehoi. আৰু যিসকলে সংবাদমেল পাতি আমাৰ EM মহোদয়ক, টিছো ছাৰক লেণ্ড মাফিয়া বুলি কয়, অন্য অন্য কথাৰে ব্লেম দিয়ে, এইবোৰ আমি সহ্য নকৰোঁ। আৰু আমাকো ইয়াত স্থায়ী মানুহ নহয় বুলিও ক'ব বিচাৰে, বহিৰাগত বুলি ক'ব বিচাৰে। ইয়াত 12 বছৰ ধৰি, 13 বছৰ ধৰি ইয়াত বসবাস কৰা লোকসকলে, তেওঁলোকৰ হাতত এতিয়া প্ৰমাণ পত্ৰ সকলো আছে। তেওঁলোকে ইয়াত থাকি তেওঁলোকে নিজৰ ভোট দান কৰি ভোটাৰ অধিকাৰ সাব্যস্ত কৰে। তেওঁলোকে ইয়াত থাকি তেওঁলোকৰ আই কাৰ্ড আছে, যিমান লাগে চব আছে, ভোটাৰ IDৰ পৰা আদি কৰি, বেংক পাছবুকৰ পৰা আদি কৰি, পান কাৰ্ড, আধাৰ কাৰ্ড সকলো তেওঁলোকৰ হাতত আছে। ইয়াত বসবাস কৰা পাৰ্মানেণ্ট বুলি এইবোৰ প্ৰুফ আছে। আৰু যদি বেলেগ মানুহে যদি কয় সংবাদমেল পাতি পেলাই, তেওঁলোকক আমি চেলেঞ্জ কৰিছোঁ, তেওঁলোকৰ ইয়াত স্থায়ী বাসিন্দা বুলি তেওঁলোকৰ প্ৰমাণ দিব পাৰে নেকি? এটা ভোটাৰ ID দেখাব পাৰিব নেকি? এটা পান কাৰ্ড দেখাব পাৰিব নেকি? আধাৰ